A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Mi have three question fi wi today. Question number one. Yuh think yuh belong to God? Question number two. Yuh have Jesus Spirit a live inside a yuh? Question number three. Yuh a live how di Spirit seh yuh fi live? Nuff things fi think bout today. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And memba, if yuh nuh subscribe to di channel yet, then now is a excellent time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Roman dem, chapter 8, from verse 1 to verse 17. So now, di people weh believe inna Christ Jesus and weh turn one wid him, God nah go look pon dem and seh dem guilty and must get punish. Cause di Spirit weh really gi life and weh cause wi fi turn one wid Christ Jesus, da Spirit deh set wi free. Him set wi free from di law weh cause people fi sin and dead. Wi heart so full up a sin, wi couldn't follow all weh di law seh, and so di law couldn't save wi. But God do weh di law couldn't do. God tek him bwoy pickney, turn him inna one man, gi him one body, same like fi wi own, weh woulda want fi sin, and send him come a earth fi dead fi wi sin dem. God do dat so dat all a wi weh a live how him Spirit seh wi fi live, and who nah do di sitten dem weh wi body want fi do, all a wi woulda nuh do di sitten dem weh di law seh it right fi wi do. Di people dem weh a live how dem body want dem fi live, dem a mek dem body control dem. Dem can only think weh dem body want dem fi think. But di people dem weh live how di Spirit seh dem fi live, dem a mek God Spirit control dem. Dem think how God Spirit seh dem fi think. Now, if yuh only a think bout di sitten dem weh yuh body want fi do, yuh a go dead. But if all yuh a think bout a di sitten dem weh God Spirit want yuh fi do, God wi mek yuh really live and gi yuh peace inna yuh heart. So, if somebody only a think bout di sitten dem weh dem body want, dem turn God enemy. Dem turn him enemy cause dem nah follow him law. And dem nah go can follow it neither. Di people dem weh a live how dem body want dem fi live, dem cyaan mek God happy. But yuh see unu, unu nah live how unu body want unu fi live. Unu a live how di Spirit seh unu fi live. Dat a if God Spirit really deh inna unu. Now, di people weh nuh have Christ Jesus Spirit a live inna dem, dem nuh belong to God. But if Christ Jesus a live inna unu, di Spirit wi cause unu fi live. Unu body a go dead cause a unu sin, but unu spirit a go live. Christ Jesus mek unu live cause God put things right between unu and him. A God Spirit mek Jesus come back alive. So den, if God Spirit a live inna unu, Same like how it mek Jesus come back alive, a same so God wi use him spirit fi mek fi wi body come back alive after wi dead. So den, bredda and sista, wi haffi live how God spirit waan wi fi live. Wi nuh fi follow wi body and live how it waan fi live. If yuh live how yuh body woulda waan yuh fi live, yuh must dead. But if yuh mek di spirit help yuh, yuh can stop do di sitten dem weh yuh body waan yuh fi do, and den yuh wi live. Cause a only di people dem weh mek God spirit lead dem a God pickney. Cause God never gi unu one spirit weh turn unu inna slave and cause unu fi fraid. Di spirit weh God gi wi mek wi him pickney, and a da spirit deh mek wi can talk to God and call him Father. Fi mi Father. God spirit and fi wi spirit join up together and seh dat wi a God pickney. So, since wi a God pickney, wi a go get all a di sitten dem weh God put down fi bless him people wid. And not just dat. All a weh God put down fi Christ Jesus, him a share it wid wi. Cause if wi suffer like how Christ Jesus did suffer, wi nuh wi get big up like him and get all a di nice sitten dem weh him a go get too. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.